Borpani Automobiles Honda dangni agari bike pen scooty Hamren rongsopi Hithi Barim along kejor anparta aban pen akimi kachelar avarsai ta pathik pon do. Guwahati, Nagaon, Hojai, Diphu lapen a-state kaprek jasemet Meghalaya ahin pen kedamtang ongdung arat atum gari motor kenamdam akisung chetong nang alam arjudunlong. Gari motor kenam along state, district la town keparlo aphan ason ason alo kiri kehang kedokok pen ajok penang an atum amethang atangka maha do puvoiphit setame gari kachenamdam longle mate kethekthe do. Bonsitame pirthe kai kirla kelar ahut emethang hem hongthu along amat joike pen dangphli lapen dangni agari setame kenam long avarsai dolo. Pinpur me Nijang Karbi Anglong Hamren District ahempi Hamren Hithi Barim along setame havar arat aphan ansose avarsai keme kipiji aphan Borpani Automobiles amen pen Honda two wheelers agari jasemet bike lapen scooty kejor kelan ponji aphan pura Karbi United Baptist Church mate KUBC Reverend Pastor Joseph pen Bible kangthir porhi pen rat aphan angdi isi arnam kardom pen hodai ponsi puthot KAAC Border Chairman Richardson Hanse rideng pen phita ingti ponsi lamthe jai pon. Isi Hamren a municipal angkang abang kapai meson lo, ilitum akorte la Sangma kahai chipiduk pon ajoine, pen labangso Borpani Automobiles amalik lo, alangli malik akur, ladak isi a-showroom akimi nangkangpu, labangke dak tebok tere atum ador kekom mate joike pen gari akong, la kongtolong hini abangke longpon joikepo, lapen anparta me kachel kelar akimi pen aban kachelar puta lahai avarsai do. Lapen tebok tere abangke ilitum non kechoklem achodam aphan abangke la gari motor ke kenangsot, athema non ahut abangke kedo kedam abangke atok anu an sitame tovar abangke dopet thakthak lo, lasi isi pini abangke kemelo pusi rat atum ta ning arong lo, nelitum ta ning arong lo. Hamren Hithi Barim along Cell Manager Putul Sangma aphansi arpu pipon. Nagaon pen gari motor kenangji an kipidun abangphu setame Hamren along kadokave cherap chetodunji aphan choningri. Anparta pini Vosik niphai 13, 14 lapen 15 an Honda gari, bike kalite scooty setame 9,57,70,90 atangka down payment kipi pen gari humdun longji lapen helmet laso along hini lapen manghumeme a-gift pidunji puta lamthe chaipon. পোনপ্ৰথমে প্ৰেছ সকলক মই নমস্কাৰ জনাইছোঁ। মানে কি, আজি অলপ দিন আগত মই হঠাৎ মানে হামৰেণ আহিছিলোঁ। হামৰেণ অহাৰ পিছত পপুলেশ্যন বহুত দেখিছোঁ, মানে আপোনাৰ কমিউনিকেশ্যনটো অলপ গেপ আছে। ইয়াৰ মানুহসকল মানে হামৰেণৰ পৰা হোজাই, লংকা, এনেকে কামপুৰ, নগাঁও এনেকুৱা পৰা মানে গাড়ী ক্ৰয় কৰিব লাগে। তে মই ভাবিলোঁ, যদি আজি এজন মানুহ হোজাই যায়, নগাঁও যায়, তাত দিনটো যাব। তে সেই সুবিধাটো ধৰক যদি ইয়াতে হয়, তো সেই মানুহখিনি ছাৰ্ভিচটো ইয়াৰ পৰা পালে। আৰু মই এতিয়া 3 দিন আপোনাৰ লোন মেলাৰ এটা এৰেঞ্জ কৰিছোঁ। লোন মেলা 3 দিনত আপোনাৰ আজি 13 তাৰিখ, 13, 14, 15, 3 দিনত বিশেষ অফাৰ আছে, মানে এক্সচেঞ্জ মেলা আমাৰ। ইয়াতে আপোনালোকে যিকোনো পুৰণি মানে বাহন আমাৰ ইয়াতে এক্সচেঞ্জ কৰিব পাৰিব, ভাল আপোনালোকে হেৰি পাব। তাৰ সলনি এখন নতুন গাড়ী আমি ইয়াৰ পৰা দিয়াৰ ব্যৱস্থা কৰিম। আৰু এভৰি ফাইনেন্স আমাৰ ইয়াতে চব ফাইনেন্স হৈ যাব। যিকোনো মানে ছেকেণ্ড হেণ্ড গাড়ী আপোনালোকে আনিব পাৰে, আনিলে মই ইয়াতে নতুন এক্সচেঞ্জ কৰাই দিম আৰু। Borpani Automobiles asai hem kangpu along Reverend Pilkingson Teron, Hamren Municipal Board Ward Commissioner Basa Teron, Longkendra Hanse pen kechenglok tebok terai arat atum chetongdunsi Borpani Automobiles asai hem kangpu asai angdeng pachunpon. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.